in is trónhóna silfar chlár faisnéise fe Cúrsaí Gaeilge atá á ré a bróiste na Mínairde in níothar chearíle 10 bliain anuas. Is fearr ón gantar Cianasan an tíorchrochtar in Mícheál Ó Muircheartaigh a cheollaigh an chlár. Tá próiste na Mínairde agus Lios Póil stitche tóide me 6,000 ó bhailinn daingin, agus is a seanascail náisiúnta na Mínairde a chuideadh tús leis an géad Cúrsaí Gaeilge sa bhliain 19 sa héan. Chuideadh choláiste Gaeilge ar siúl sa scoil seo tá férdam agus tá siad a bhíad ar an gcuideanna go se chónaí nó mar sin nuair dhéanamh forbat ar áisina nó ar an dhearfóst an bróiste tá na Cúrsaí ar siúlan san ó hén tá siad ó neart go neart. Meastar go raibh €3 milliún na Cúrsaí den geantar ó hasiadar rud a cuirtar fíorfáilte ribhe. Tugann sé airgeal gan áras isteach. Tugann sé duine sé fás mór ar an Gaeil an goléir, gus na daoine goléir timpeall agus bíonn se na bhd an nain ar bíonn na túismóireacht techt gur lóistín agus nó ostáin duine na héan duine airgeal amach as na lábrás. Ach cad a chéalaíonn an scannán don bobal hain. Well, sceiliúr ar éach pobl agus an Gaeil mar bhain le. Agus na hánta san díorann go bhfuil bán láidir lecathe gainn agus aige háirtú gainn ar statéis fi bliain na Gaeilge agus é mar aimime gainn go labharach gach teilech sa phróiste seo an Gaeil go léthúil agus sin dul raig. Ardmhla mar sin de phróiste Lios Póil agus na Mínairde agus speisiacha as a habhainte meachcha i le na Gaeilge go nairde go geilleochas a táchaí. Barry Nuacht RTÉ i Castlán na Mínairde.